Dus nos tin preguntanan ku nos no haya kontesta riba nan. Nos ta spera ku tin un reunion públiko unda ku nos lo bai kontinuá hasi e preguntanan aki i ku sí nos lo haya kontesta. Pero mas ku tur kos nos ta spera ku outonomia finansiero wòrdu salbaguardiá pa e ora ei nos no haya nos den situashonnan ku nos no por disidí mas pa nos mes, pero ta Hulanda tin ku disidí pa nos, skohe pa nos i tambe apuntá kiko tin ku pasa pa nos. Entonces ei ta e situashon mi ta kere ku ta promé ku 86 i einan nos no ke bai bèk. Dus boso posishon ainda ta deskonosí sea pro òf kontra? Nos ta para eigenlijk pro outonomia, anto esei ta nifiká tambe, ya, den e kaso aki si bin si bin un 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 lei manera ku Raad van State mes ta bisa ku eigenlijk Rijkswet no ta nesesario, dus bo no mester tin un lei di Reino pa esaki, pero si nan ta baha esaki riba nivel ku Aruba mes a bisa ei nos nos tin un landsverordening, nos ta atendé ku esaki riba e nivel einan i si nos praktiká Artikel 36 di Reino anto bisa ku ey nos ta sta elkander bij, nos ta fia Aruba e plaka aki i Aruba ta willing i tin e moda pa paga, ora nos no di papia di Rijkswet anto ora nos ta pro. Si, sigur i awe mi ta kere algo hopi importante, esei mi a referi tambe na komienso di mi reunion, e premier di Aruba, señor Mike Eman por fin a papia e lenguahe ku nos mes a bin ta tresiendo kasi tres aña kaba, unda ku Ta papia di un gedwongen consensus cu e director di Financias tambe a ripiti awe, gedwongen consensus ora cu sa papia di Rijkswet. Y tambe señor Eman a bisa cu ta e ley ta uno inmoral, refiriendo ora ey e comportacion y e pensamento, e spiritu tras di e ley di Rijkswet aki nan no ta na su luga, no ta necesario y vooral ora cu bo ta trata di un ley di pandemia. Dus esey pa mi ta ta hopi importante cu a wordo analisa awe, a wordo treci dilanti awe pa e propio gobierno y bo a ripara eigenlijk den e gobierno awe Minister Wever, Minister Eman e unico cu cu no por a trece un algo un contribucion positivo tabata señora Gerdien Croes, Minister awe di Onderwijs cu practicamente no por a contribui nada positivo of concreto di realce na e e informacion den e reunion akinan. Entonces esey ta pa lamenta nos ta haya. Bon, bo sa avp contesta awe cua oposicion of tenminste e lider, e lider di nan fraccion señora Reyes a bisa ta done deal. Dus nos no sa kiko e ke men kesei ku ya kaba nan sin a mira pasobra kòrda ta bon, ta bon pa sa ku di 23 di april Szabó, staatssecretaris, a manda un karta splikando ku den e karta ei e Rijkswet Raft, manera ku nos ta konosé, ta wòrdu ingetrokken i tambe ta bini un Rijkswet nobo ku e gobièrnu nobo tin ku negoshá. Awor aki, ora ku ta pasa di ambtelijk niveau ku e personanan den e ambtelijk aparaat ta bai ta negoshando, nan ta deseo ori na bestuurlijk niveau, esei e concept ei nan ta bai bin pa parlamento despues ku gobièrnu haye. Sin ku gobièrnu mes a haye, sin ku parlamento mes a haye, señora Reyes a bisa ta done deal. Anto ora ei nos no sa si sin ku nan a mira nada ya kaba nan ta bai di akuerdo òf kiko e ke men ku e done deal akinan. Dus nos ta sinti ku e frakshon souiso di. Pa avp ta pará na pro pa e lei si nos a sigui e liña di Reyes, pero si nos skucha señor Snake ku ta voorzitter di parlamento ta bisa ku no. I ya, señor Snake yori tambe tabata den e parlamentonan anterior unda ku tambe a debatí hopi ariba e tema aki di Rijkswet unda ku tin hopi moshonnan ku e tambe a para tras di nan ku e tabata kontra. Dus mi no por bisa pa avp kon e ta riba otro, pero pa nos di frakshon di mep nos ta warda pa e finalisashon di e konsepto, e draft wòrdu tresí parlamento pa dje nan nos por tin un posishon ariba esaki. Pero naturalmente di nos di salida kaba nos ta bisa ku esaki ta inhusto, e ta e no ta konstitushonalmente positivo pa imponé asina ei. Raad van State Hulanda mes a bari e lei aki for di mesa. Nos a manda preguntanan for di Parlamento pa Tweede Kamer te ku ainda ku nos no haya kontesta i a awe mes den palabranan di señor Eman mes a bisa e lei ta inmoral. Dus mi no sa ku si ta bai bira algu ku Parlamento lo bai karga pero tempu lo bai mustra kiko ta bai bira. Absorba e 6% normal i keda ku bo posishon komo pais? Wèl, bo sa awe nos a hasi pregunta na señor direktor di finansia el a bisa praktikamente riba merkado internashonal Bo tin e mesun tipo di interes si bo bai buska esaki. Dus bo ta papia 6.9, por ta yega den un shete. Dus praktikamente mesun tipo di interes. E uniko diferensia awor aki ta ku un interes tin tur e kosnan drakoniko den dje, tur e kondishonnan drakoniko i otro interes riba merkado internashonal ku no tin tur e konsekuensianan aki na dje. Dus Aruba tin ku skohe den e tempu ku ta bin dilanti akinan si nan ta bai pa. negoshá pa un interes mas abou, pero ku tur kondishon drakóniko aki ku bai kosta nos libertat finansiero pa futuro, òf si nos bai bisa, ok, nos bai buska un otro manera pa libra nos mes di interes hopi mas grandi. Ariba, ariba e pregunta tambe tin ku bisa, no lubidá ku e merkado internashonal tin apetit grandi pa tipo di lening asina grandi, rònt di 200, 500 mion bai ariba, unda ku por haya interes hopi mas atraktivo. Mi pregunta ta, gobièrnu di Aruba a sondia e posibilidatnan ei, òf solamente ta na mesa ku Hulanda, a sondia e posibilidatnan ku e gruponan aki ku ta interesá di tin Aruba den su portafolio finansiero, pasobra Aruba ta atraktivo, si a sondia e posibilidat ku un suma asina grandi, lo por haya un mihó interes ainda, ku loke Hulanda mes ta proponé.